Nyob zoo na, yog koj yog ib tug niam tsev los sis tias yog ib tug ntxhais yom, uas yog tias nyob rau nab qhov loos Vees Cas no, yog tias koj yog ib tug neeg hais tias muaj mob xws li hais tias coj khaub ncaws dawb los yog tias sim sim hauv nab ua ke, ntshai tsam ces ho kis coj khaub ncaws dawb no los txhob siab deb nawb. Messenger los sis yog hu xov tooj rau kuv tau, kuv muaj lub tshuaj nkauj hli ntawm no pab tau koj na. Siv da dej ntxuav chaw mos kom tsis txhob kis kab mob coj khaub ncaws dawb rau yus tus kheej. Vim rau qhov tias peb nyob rau hauv nroog no no ces noj noj tej khoom khe mis thiab sim hauv nab luas ua ke no ces yog li ntawd yog tias leej twg muaj a kas xav tias tsam yog coj khaub ncaws dawb no ces Messenger rau kuv tau na, kuv muab tus tshuaj ntawm no rau koj da dej poob kas koj kom koj tsis txhob kis kab mob. Thiab yog hais tias leej twg ho tias muaj kab mob coj khaub ncaws dawb los yog tias tsev me nyuam poob qis tsev tub dub dub chaw mos qhuav qhuav dhuav dhuav koj tus txij nkawm tsis xav nrog koj tus txij nkawm muaj txoj kev sib hlub no ces txhob siab deb na. Hu xov tooj los sis tias Messenger rau kuv tau, kuv muaj lub tshuaj poob kas thiab pab tau koj kom koj tsev me nyuam rov qab nce siab thiab tsis txhob coj khaub ncaws dawb lawm na.